Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan di sini jalan pulangnya ke pangkuanku. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu apakah seseorang yang kamu fikirkan ini akan kembali menemukan jalan pulang ke sisi kamu. Khususnya untuk kamu yang mengharapkan kehadiran seseorang ini kembali di dalam hidup kamu, sama ada perhubungan ini masih baru ataupun perhubungan yang sudah lama. Seperti biasa, ini adalah general reading ataupun bacaan umum yang bersifat timeless. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Sila sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Teman-teman, sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baiklah teman-teman, kita akan terus ke pembacaan hari ini. Teman-teman, kita akan cari tahu siapakah dia, seseorang yang kamu fikirkan saat ini, dan bagaimanakah energi dia saat ini. Banyak kad yang terbuka ya. Saya akan shuffle kembali. Siapakah dia, seseorang yang kamu fikirkan saat ini? Baik, di sini kita ada Nine of Pentacles. Saya melihatkan dia seseorang yang agak keberuntungan ya dari segi keuangan, dan keadaan keuangan si dia ini okey ya, not bad ya teman-teman. Dan dia sangat beruntung dari segi keuangan. Dari sisi yang lain juga saya melihatkan dia seorang yang sangat mandiri, seorang yang mampu melakukan apa saja ya, tanpa bantuan orang lain. Dia mampu melakukannya sendiri. Seseorang yang agak terbiasa dengan keadaan sendirian ataupun sangat selesa ya dengan kebebasannya. Dia seorang yang sangat keras kepala ya teman-teman ya, dan juga merupakan seorang yang sangat mandiri dan sangat berkeyakinan diri. Dan saat ini saya melihatkan ya teman-teman ya, dia agak beruntung ya dari segi financial ya teman-teman. Kita lihat lagi. Siapakah dia? Dia seorang pekerja keras ya teman-teman, money oriented person dan sangat mengutamakan kerjaya. Jika dia bekerja teman-teman, dia hanya akan memfokuskan energinya fully ya, sepenuhnya kepada pekerjaan. Dan saya juga menarik energi daripada Nine of Pentacles ini ya. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang single ataupun single parents yang sudah single dalam keadaan yang agak lama. Baik, di sini kita ada Ten of Swords. Teman-teman, saat ini ya, seseorang ini sedang berada di dalam titik kehancuran ya. Dari segi emosi jika saya lihatkan ya, dia seperti sedang galau, sedang ada gangguan di dalam fikirannya. Dia merasakan begitu terbebani dengan masalah seharian ya. Kita lihat lagi teman-teman ya. Dan dia juga merupakan seorang yang sangat bijaksana, yang banyak menggunakan akal fikirannya. Walaupun dibebani dengan pelbagai masalah, dia banyak mendiamkan diri, tidak mahu kecoh-kecoh ya, tidak mahu ribet-ribet ya. Dan dia sering jika dihadapkan dengan masalah, dia sering mendiamkan diri dan seolah-olah menjauhkan diri daripada kamu, kurang bercakap jika dihadapkan dengan sebuah beban ya dan masalah. Kita lihat lagi ya. Siapakah dia, seseorang yang kamu fikirkan saat ini? Yang pasti teman-teman ya, dia seorang yang sangat bijaksana. Itu energi yang saya tangkap, banyak menggunakan akal fikirannya. Di sini kita ada Ace of Wands. Beberapa di antara kamu ini adalah energi hubungan baru ya teman-teman. Mungkin beberapa di antara kamu di sini masih lagi tahap pendekatan, TTM ya, teman tetapi mesra. Hubungan itu baru, maksud saya dalam lingkungan setahun, 2 tahun, itu masih baru ya teman-teman ya. Dan di sini wujud sebuah kesedaran di dalam hati seseorang yang kamu fikirkan saat ini. Dia seolah-olah banyak tersedar ya, banyak ditriggerkan oleh kamu dan banyak menyedari perkara-perkara yang berlaku, khususnya akhir-akhir ini. Dan dari segi perasaan kepada kamu teman-teman,
Dia sangat bergairah ya, mempunyai perasaan yang sangat meminati kamu di sini ya. A person who is so interested with you ya. Dia merasakan kamu ini sangat very amused ya. Dia feel sangat amazing apabila melihat kamu ya. Dan sangat bersemangat apabila melihat kamu. Baik teman-teman, kita lihat lagi siapakah dia. Di sini kita ada Queen of Swords. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya yang sedang memikirkan dia ini, saya melihatkan mungkin hubungan sudah terputus ya. Mengambil keputusan untuk memutuskan perhubungan ini. Sama ada melalui kehendak kamu ataupun sebaliknya, beberapa di antara kamu di sini sudah cuba memutuskan hubungan ini ataupun hubungan ini memang sudah terputus. Kerana kamu merasakan lelah, tiada kejelasan dan di sini teman-teman ya, saya merasakan beberapa di antara kamu di sini merupakan janda dan duda ya. Ada energi itu dan sikap bijaksana itu memang wujud ya. Memang wujud daripada si dia ini ya. Saya juga merasakan kamu juga seorang yang sangat menggunakan akal dan fikiran ya. Mungkin sebelum ini di tahap awal perhubungan kamu lebih menggunakan emosi. Dan seiring berjalannya waktu, setelah membuka kad keempat ni, melihatkan kamu tidak lagi menggunakan emosi kamu. Kamu lebih menggunakan kebijaksanaan kamu. Dan beberapa di antara kamu telah bertindak untuk berundur dan memutuskannya. Ada yang putus dengan cara yang sangat sakit hati di sini ya. Kita lihat lagi siapakah dia, seseorang yang kamu fikirkan saat ini. Yang pasti seseorang yang berdiri dengan kamu ini adalah seorang yang bekerja keras. Baik, di sini kita ada Four of Swords ya. Ada sisi yang menunjukkan ya teman-teman ya, seseorang ini cuba mengikhlaskan hubungan ini apabila menyedari ya, ada realization daripada dia yang menunjukkan dia menyedari perubahan dalam perhubungan ini, perubahan daripada kamu, daripada sikap kamu. Adakah dia bersedia untuk melepaskan? Saya melihatkan dia agak sayang untuk melepaskan kamu di sini, tetapi ada sisi untuk mengikhlaskan hubungan ini. Tetapi daripada fikiran si dia seolah-olah ya terus-terusannya memikirkan kamu di sini. Baik teman-teman, di sini kita ada beware ya. Beberapa saya menarik dua energi yang berbeza di sini. Beberapa di antara kamu juga berdiri dengan seseorang yang agak manipulatif, yang cuba memanipulasikan kamu di sini, menggunakan kata-kata manis, memanfaatkan kamu. Seolah-olah kita menarik dua energi yang berbeza ya. Beberapa di antara kamu disarankan untuk berhati-hati di dalam hubungan ini kerana ada red flags ya. Kena lebih bersikap berhati-hati kerana saya merasakan ada ketidakjujuran daripada si dia. Sama ada ini kes berat ataupun kes yang hanya tidak jujur daripada segi perasaan ya. Energi ini bercampur aduk. Apapun itu, kamu harus berhati-hati. Saya juga menangkap ya teman-teman, ada cinta sembunyi-sembunyi di sini. Beberapa di antara kamu di sini bukan sahaja diminati oleh seseorang ini yang kamu fikirkan, tetapi kamu ramai peminat. Tetapi kamu tidak menyedari itu ya. Dan saya merasakan ada orang yang mencintai kamu secara diam, tetapi tidak berani ya untuk mengutarakan. Ada sedikit ketidakjujuran daripada dia, sama ada daripada sikap manipulasi ataupun menyembunyikan perasaan. Dan saya juga merasakan beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang agak misterius, agak sukar untuk menebak karakteristik dia, kelakuan dia. Begitu ya teman-teman, kita lihat lagi siapakah dia yang sedang berdiri dengan kamu saat ini ya, seseorang yang kamu fikirkan. Banyak kad yang terbuka. Baik, di sini kita ada Queen of Pentacles. Okey teman-teman. Dari segi perasaan ya teman-teman ya, dia merasakan dia telah menjumpai ya seseorang yang sangat tulus mencintai dia. Di sini saya melihatkan ya teman-teman ya, kamu banyak memberi ya, dari bentuk kasih sayang, dukungan, emosi dan sebagainya. Dan dia menyedari itu. Sama ada hubungan ini masih berjalan ataupun terpisah, seseorang ini masih dia menyedari, dia masih mengakui ya, kamu adalah seorang yang sangat baik, seorang yang sangat tulus mencintai dia. Ada kesetiaan dari kamu, sama ada kamu sudah lama tidak mengabari
Apapun itu ya, walaupun hubungan terjedah, dia masih merasakan ya kesetiaan kamu. Seorang sosok yang sangat penyayang, dan dia sedari itu. Dia walaupun ada sisi keegoannya yang sangat tinggi ya daripada Nine of Pentacles ini, tetapi dia tidak dapat menafikan ketulusan cinta kamu, kebaikan yang kamu berikan. Siapakah kamu sebenarnya? Dia menyedari itu tanpa memberitahu kamu. Teman-teman ya, dia seorang yang sangat mandiri, sangat menyukai kebebasannya, dan dia egonya sangat tinggi. Ya, sering ya, keegoan ini sering ditarik dalam pembacaan saya. Saya tidak boleh berbuat apa-apa ya, kerana sering tertarik ya. Seolah-olah saya membacakan untuk viewers yang sama. Baik teman-teman, di sini ada dua energi yang berbeza ya. Yang salah satunya juga seorang yang kurang jujur, sama ada daripada sikapnya, perasaan cintanya, ataupun ada sisi cuba memanfaatkan kamu, dan kamu disarankan untuk berhati-hati ya. Kerana di sini dengan jelas menunjukkan kamu adalah seorang yang sangat baik hati, sangat ikhlas membantu. Maka kebaikan seperti ini teman-teman, kita sering dipijak-pijak ya, sering naik kepala. Maka kamu harus berhati-hati dengan menggunakan kebijaksanaan kamu untuk memperlihatkan ya, sama ada seseorang ini memanfaatkan daripada sisi kebaikan kamu ataupun cuba mempergunakan kamu di sini, kerana dia mengetahui ya, dia menyadari kamu mencintai dia dengan tulus. Baik teman-teman, kita lihatkan bottom of the deck di sini kita ada Five of Wands. Teman-teman, saya merasakan ya, sedang ada konflik ya dari segi perasaan oleh seseorang ini. Seolah-olah ya, energi yang saya tarik hari ini ya teman-teman ya, dia dihadapkan dengan satu keputusan ya yang menyebabkan konflik di dalam hatinya. Dia harus melakukan sesuatu atau bertindak bercanggah dengan kehendak hatinya. Maksudnya seolah-olah ya teman-teman ya, dia ditekan untuk melakukan sesuatu atas kehendak orang lain, atas arahan orang lain, bukan mengikut kehendak hatinya. Seolah-olah melakukan sesuatu secara terpaksa. Dari sisi yang lainnya juga, saya merasakan ada kalanya seseorang ini ya teman-teman ya, secara jujur saya katakan ya, dia merasakan ada kalanya kebebasan dia, kehendak dia dihadkan, ataupun seolah-olah beberapa di antara kamu agak mengekang. Itu yang dia rasakan ya, daripada versi dia, dia merasakan dia dikekang, seperti kemahuan dia tidak dipenuhi, tetapi dia harus mengikuti kemahuan kamu. Ada energi itu ya. Saya hanya bacakan secara jujur ya daripada kad. Dan di sini dia sedang berada di peringkat konflik batin, melakukan sesuatu secara terpaksa, bukan kehendak dia. Seperti dia melakukan sesuatu yang dia tidak gembira. I'm not happy to do it, but I'm doing it. Macam saya melakukan sesuatu yang tidak menggembirakan saya, tapi saya lakukan saja. Begitu ya, ada konflik di sini ya, konflik batin. Dan juga saya juga merasakan ya, jika ini adalah hubungan dalam sebuah keluarga, pernikahan ataupun apapun itu ya, sering ada pertelingkahan di dalam keluarga teman-teman. Sama ada tidak mendapat dukungan orang tua, ibu bapa, mertua, ataupun adik-beradik yang campur tangan, yang ikut campur tangan dalam hubungan. Ada saja yang seolah-olah menunding jari di sini. Orang lain yang campur tangan dalam, jika ini sebuah pernikahan, yang campur tangan dalam hubungan ini. Sama ada single to single yang belum berkahwin, ada saja campur tangan daripada pihak lain yang menyebabkan perasaan konflik ini wujud daripada si dia. Baik teman-teman, energi pembacaan juga boleh terbolak-balik ya antara kamu dan dia. Try to ya teman-teman, cuba sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Baik teman-teman, kita telah melihatkan siapakah dia yang sedang kamu fikirkan saat ini. Kita lihatkan pula bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini ya. Sebelum kita melihatkan kepada tema pembacaan hari ini, bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini menggunakan kad Lenormand di sini. Teman-teman, jika setakat ini kamu dapat kaitkan energi dengan seseorang, cuba bantu saya dengan memfokuskan wajah dia di sini ya, ataupun fokuskan kepada perhubungan kamu. Bayangkan yang indah-indah saja teman-teman ya. Bayangkan momen-momen bahagia, momen-momen yang indah. Cuba bayangkan yang positif daripada yang negatif. Bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini? Baik, di sini kita ada jangkar ya, kita ada anchor,
Di sini kita ada dog. Saya akan buka semua dahulu ya teman-teman, dan kemudian saya akan bacakan. Di sini kita ada house ya, home. Di sini kita ada clover. Wow, di sini kita ada snake. Agak sinkron dengan kad di atas ya. Baik, dan kemudian ada snake di sini ya. Di sini kita ada birds. Dan di sini kita ada star. Baik teman-teman. Bottom of the deck di sini kita ada cross. Wow. Cross ini agak sama dengan Ten of Swords tadi ya. Seseorang ini merasakan terbebani ya, melakukan banyak perkara bercanggah dengan kehendak hatinya, ataupun melakukan sesuatu hanya untuk membahagiakan orang lain, bukan untuk khususnya membahagiakan diri sendiri. Seolah-olah ada konflik batinnya, dia memperjuangkan hubungan ini. Baik teman-teman, kita lihat ya. Daripada sini ya, saya melihatkan keadaan hubungan yang stagnasi ya, stagnan. Keadaan hubungan ini stabil, tetapi seolah-olah tiada kemajuan, tiada pergerakan daripada perhubungan ini. Seseorang ini sebenarnya ya teman-teman, dia sangat setia dengan kamu. Ada kestabilan perasaan dia kepada kamu. Dan dia merasakan ya, kamu adalah rumah yang paling selesa untuk dia. Jika dia bertemu dengan kamu, berbicara dengan kamu, seolah-olah dia berjaya pulang ke rumah. Seperti tema hari ini ya, di sini jalan pulangnya ke pangkuanku. Apakah dia akan kembali menemukan jalan pulang ke kamu ya, dengan mendatangi kamu, menemukan kamu, ataupun memberikan kabar berita kepada kamu? Adakah dia akan datang bertemu kamu? Di sini ada kesetiaan daripada perasaan yang begitu stabil. Tetapi saya melihatkan perhubungan yang monoton, stagnasi ya, tidak berubah, stagnan. Dan dia merasakan sangat bahagia dengan kamu. Dengan kamu ya teman-teman, ada saja momen-momen bercanda, tawa dan kebahagiaan ya. Canda tawa itu wujud dalam perhubungan ini. Sangat bahagia, dan saya melihatkan ya, seseorang ini begitu tertarik dengan kamu ya. Very amused ya, sangat bergairah dari segi perasaan dia dengan kamu. Ada sisi cuba mengontrol ya di dalam hubungan ini, cuba mengekang kamu, seolah-olah takut. Ada sisi cemburu ya, takut kamu mungkin ke orang lain. Dan saya juga merasakan ada sisi kurang kejujuran dalam perhubungan ini. Adakah kerana dia begitu dikekangi ya, mungkin dengan keadaan, dengan salah faham, menyebabkan dia tidak begitu bersikap jujur dengan kamu, seperti berbohong atas alasan yang baik, ataupun berbohong kerana ingin memanfaatkan. Di sini kita ada menangkap dua energi yang berbeza. Teman-teman, apapun itu, kamu ada kad beware di sini ya, yang menyarankan agar berhati-hati. Jangan begitu menggunakan emosi apabila kamu mencuba menilai seseorang ini. Kadang-kadang apabila kita begitu mencintai seseorang, kita banyak menggunakan emosi kita. Ya teman-teman, which is normal ya. It's natural to feel that way. Bila kita menyayangi seseorang teman-teman, kita bersikap tulus terhadap dia, maka kita akan banyak menggunakan emosi. Saat ini kamu disarankan untuk menggunakan kebijaksanaan kamu ya, kerana saya melihatkan ada yang sudah memutuskan untuk pergi. Di sini teman-teman, saya merasakan ya, banyak yang berbicara di dalam hubungan kamu dan dia. Seperti saya katakan tadi, ada campur tangan orang lain, cicuk seperti burung ini ya, yang menyebabkan ada kalanya jika keadaan ini berterusan, maka kamu ataupun dia akan sedikit sebanyak terpengaruh. Jika iman itu tidak kuat, maka berterusan ya, cicuk seperti burung ini ya, cip, ada saja campur tangan orang lain. Jika keadaan berterusan begini, sedikit sebanyak sukar untuk kita nafikan ya, yang kita akan terpengaruh. Kerana apabila situasi down ya, kita sedih. Seperti contohnya ya, hari ini mungkin kamu sedikit tidak ada mood. Tiba-tiba kamu menerima komen walaupun 1 daripada 100 yang mengatakan kamu begini-begini. Kamu tidak dapat menafikan ya, sudahlah hari ini saya tidak ada mood. Kemudian saya mendapat komen seperti ini. Saya bagi contoh teman-teman, walaupun itu 1 komen daripada 100 yang baiknya, akan mempengaruhi kamu. Begini juga dalam keadaan hubungan ini ya. Apabila ada pengaruh di luar ya, sama ada keluarga kamu, keluarga dia, orang-orang luar, lingkungan pertemanan, sahabat baik, siapapun itu,
Apabila ada yang desas-desus ini ya, seiring berjalannya waktu ya, sedikit sebanyak ya, it's like a gossip teman-teman, yang mempengaruhi hubungan kamu dan dia di sini. Maka jika keadaan berterusan seperti ini, kita tidak boleh menafikan ya, ini akan mempengaruhi little by little ya, sedikit demi sedikit. Sama ada mempengaruhi kamu ataupun mempengaruhi dia. Ada energi itu. Dan dari sisi yang lain ya teman-teman ya, apabila kamu berbicara dengan seseorang ini, perbualan itu menyambung ya, dan saya merasakan di detik ini ya, saling merindukan. Jika boleh teman-teman, kalau dapat berbicara pun jadilah. Saya menangkap energi itu. Tidak perlu bertemu, tetapi kerana begitu rindu ya, dapat mendengar suara, dapat berbicara dengan dia, it's already making you happy. Ada yang merindukan ya, perbualan, komunikasi antara satu sama lain, kerana ada yang perlu diperbaiki di sini. Teman-teman, namun sedemikian ya, masih ada harapan dalam hubungan ini ya. Saya melihatkan orang ini memimpikan kamu, mengharapkan sesuatu. Tetapi ya teman-teman ya, lain energi yang dihantar, lain energi yang ditangkap. Saya menangkap energi yang, apa maksud saya teman-teman? Jika saya bagi contoh teman-teman, katakanlah sekarang ini saya tidak dapat berjumpa dengan kamu, bersemuka dengan kamu. Saya hanyalah reader ya. Kamu melihatkan rancangan ini ataupun channel ini melalui channel ini. Kamu mendengarkan readingan ini dari channel ini. Katakanlah yang saya ingin hantarkan itu ialah A, tapi yang kamu absorb ya, yang kamu serap ialah B. Saya merasakan begini teman-teman. Beberapa di antara kamu begitu tidak yakin ya dengan seseorang ini, kerana sebenarnya ada ciri-ciri sayang ya daripada dia. Tetapi seolah-olah energi yang dihantar ke kamu, apabila energi itu sampai kepada kamu, kebencian yang kamu terima, kemarahan yang kamu sambut. Seperti bagaimana ya teman-teman ya? Postman itu menghantar bungkusan ini. Bungkusan ini sebenarnya mempunyai perhiasan berbunga. Tetapi apabila bungkusan ini sampai ke kamu, sebelum bungkusan ini sampai ya dalam perjalanan ke kamu, yang kamu tangkap adalah kebencian, kemarahan, keputusasaan, seperti whatever, begitu teman-teman ya. Ada seperti kesalahfahaman di sini teman-teman. Ada energi itu. Dan saya melihatkan di sini ya, masih seseorang ini masih mengharap, banyak berdoa, masih mengharapkan sesuatu daripada hubungan ini. Dan beberapa di antara kamu berhubungan dengan seseorang yang agak popular. Kedudukan dia agak famous ya, agak masyhur ya, dia seorang yang terkenal. Daripada segi kedudukan sosialnya, dia seorang yang seperti seorang selebriti ya. Sama ada dia sangat terkenal di lingkungan pertemanan, kawan-kawan, tetapi yang pasti dia berkedudukan baik. Sama ada ini energi kamu ataupun ini energi dia. Dan di sini hubungan ini sedang dibebani. Banyak tanggungan. Jika ingin meneruskan hubungan ini, banyak yang perlu diangkat ya, dipikul maksud saya teman-teman ya. Baik teman-teman, kita telah melihatkan siapakah dia dan kita juga telah melihatkan ya kondisi hubungan ini saat ini. Kita lihatkan pula, apakah dia akan kembali kepada kamu? Apakah dia mempunyai niat untuk mendatangi kamu atau balikkan ke kamu di sini ya? Teman-teman, kita lihatkan. Apakah dia mempunyai niat untuk balikkan ke kamu di sini, untuk kembali datang kepada kamu? Teman-teman, pembacaan hari ini ya adalah untuk semua jenis hubungan ya teman-teman ya. Juga untuk kamu yang sedang berjarak ya, long distance relationship. Kamu tarik saja yang mana resonate dengan kamu di sini. Apakah seseorang yang kamu fikirkan ini mempunyai niat untuk balikkan ke sisi kamu? Apakah seseorang ini akan menemukan jalan pulang ke sisi kamu? Kita doakan yang terbaik ya. Jikalau jodoh tidak akan ke mana, sudah pasti dia akan menemukan jalan pulang. Jika kamu tidak berjodoh dengan dia teman-teman, kita tidak boleh paksakan. Baik, kita lihatkan. Di sini ada The Sun teman-teman. Seseorang ini ya, apabila mengenang kamu teman-teman ya, dia banyak disedarkan. Leo hadir dengan kuat ya.
dia banyak disedarkan, dan kamu berdiri dengan seorang yang sebenarnya dia agak, memang ego tu memang ada teman-teman ya. Leo dan Nine of Pentacles ini memang menunjukkan sikap egonya. Kenapa teman-teman? Kerana dia seorang yang sangat berkeyakinan diri. Apa pun yang dicemuh ya, itu tidak mematahkan semangat dia. Dia seorang yang yakin. You can say whatever you want. Kamu cemuhlah. Apa yang kamu nak cemuh, kamu cemuh di sini. Tetapi itu tidak mematahkan semangat dia. Hanya akan mematahkan semangat kamu. Dia seorang yang sangat berkeyakinan diri. Seorang yang ada sisi keanak-anakan, seorang yang sangat bersemangat. Kadang-kala ya teman-teman ya, dia akan ada sedikit short fuse ya, ada sedikit panas baran. Dan kamu berdiri dengan seseorang yang sebegini. Apabila dia mengenangkan kamu, sama ada dia harus kembali ataupun tidak, dia merasakan kebahagiaan bersama kamu. Kita harus membuka kad seterusnya untuk melihat. Ini adalah energi Leo. Seorang yang sangat bersemangat ya. Bersemangat, tapi ada sedikit panas baran, ada sedikit sisi seorang pelupa, yang mudah pelupa seperti saya ya. Sini saya berbicara, kemudian the next second lupa. Ada sisi itu yang saya tangkap dari dia. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Apakah dia mempunyai niat untuk balikkan ya, untuk datang kepada kamu di sini. Teman-teman, saya akan buka semua kad dahulu. Baik, di sini kita ada The Hermit. Wow, teman-teman, The Hermit ini ya menunjukkan dengan jelas ya seorang sang wow, what is the word? Saya lupa perkataan itu ya. Saya lupa perkataan itu teman-teman. Speaking of lupa tadi ya, teman-teman ya. Baik, tidak mengapa teman-teman. Kita teruskan saja. Mungkin saya akan ingat sebentar lagi. Kita buka kad dahulu ya. Ya, sang petapa. Sang petapa yang mengambil sebuah pelita, teman-teman. Yang menunjukkan apa, teman-teman? Dalam kegelapan itu, dia sedang memegang pelita untuk mencari jalan. Jalan pulang ke sisi kamu, ya, teman-teman, ya. Baik, di sini kita ada The Lovers. Teman-teman, tadi kita mempunyai zodiak Leo hadir dengan kuat, zodiak Virgo hadir dengan kuat, dan juga zodiak Gemini. You have The Lovers here, ya. Sang petapa ini mengambil sebuah pelita di dalam kegelapan setelah dia mencari jati dirinya, setelah dia bertapa, mencarikan pencerahan rohani, mendiamkan kamu, seolah-olah memberikan silent treatment, pergi tanpa memberitahu. Setelah dia menenangkan diri, dia seolah-olah menggunakan pelita itu ya, sang petapa ini berjalan untuk datang bertemu dengan kamu. Kenapa teman-teman? Jikalau ada kad lain yang bersebelahan dengan The Hermit ini, maka peluang kamu 50-50. Tetapi kad Hermit ini seseorang yang mandiri ya, yang menyukai kebebasan seperti Nine of Pentacles tadi, disebelahi ya dengan The Lovers dan Sun. Dua-dua kad menunjukkan apa teman-teman? Sebuah kepuasan emosi, kebahagiaan. Lovers dengan kuat menunjukkan ya ada rasa kasih sayang ya. Beberapa di antara kamu di sini ya, maksud saya kamu ialah seorang yang sangat jelita jika kamu cewek ya. Si dia ini seperti Beauty and the Beast ya teman-teman. Saya melihatkan beberapa di antara kamu berdilin dengan pria ya yang kurang tampan. Teman-teman jangan tersinggung ya kalau ada cowok yang menonton ya. Bukan semua ada energi itu, tetapi teman-teman lihatkan ya kisah fairy tale Beauty and the Beast ya. Beauty ini masih mencintai Beast ini walaupun dia kurang tampan ya, kurang handsome. That doesn't matter ya. Kecantikan luaran ini tidak akan berakhir teman-teman. It won't last. Tetapi Beauty ini tetap jatuh cinta ya dengan Beast di sini kerana hati teman-teman. Pihak wanita ini selalunya mendengarkan, jatuh hati dengan mendengarkan, banyak menggunakan telinga. Manakala cowok pula banyak jatuh hati daripada sight ya, menggunakan mata. Wanita jatuh hati dengan pendengaran. Maka di sini kamu harus berhati-hati ya, kerana kamu ada beberapa di antara kamu yang berdiri dengan seorang yang agak manipulasi di sini, dan apabila kamu dengarkan lama-lama hati kamu jadi lembut ya, dan kamu mudah dimanfaatkan. Di sini dengan jelas menunjukkan ya, seseorang ini merasakan kamu adalah cinta sejati ya, belahan jiwa si dia, dan bersebelahan dengan kad Sun ini ya, dia seolah-olah menyedari ya, dan dia harus jalan pulang kepada kamu. Dia harus kembali. Sekurang-kurangnya ya, jika perhubungan ini tidak memungkinkan, dia telah menemukan titik
pencerahan untuk datang sekurang-kurangnya memberikan penjelasan, bersemuka dengan kamu dan memberikan kata putus yang baik. Tidak tergantung ya, tidak just leave it and go begitu. Ada sisi dia ingin memperbaiki diri, mendatangi kamu kerana ada rasa cinta, the lovers di sini. Dan untuk hubungan yang tidak memungkinkan, dia akan datang memberikan penjelasan yang baik. Mungkin selama ini ada yang digantungkan ya. Maka kerana digantungkan, kamu memutuskan untuk pergi. Baik teman-teman, kita akan buka kad dengan lebih jauh. Apakah dia mempunyai niat untuk balikkan kepada kamu, untuk mendatangi kamu? Di sini kita ada Eight of Swords. Teman-teman, seseorang ini ya, dia bukan tidak mahu datang kepada kamu teman-teman. Tetapi, dia memang sudah membatasi diri dia agak lama ya. Menjaga jarak dengan kamu sudah agak lama sebelum ini ya. Seolah-olah ada kalanya dia memang menjaga jarak. Seolah-olah tidak pasti apa yang harus dia lakukan di sini. Apakah kerana ada kerumitan di dalam hubungan ini, dia merasakan seolah-olah ada sisi, seolah-olah dia kehilangan harapan dalam hubungan ini. Bukan dia tidak mempunyai keyakinan diri ya, itu berbeza. Dia seolah-olah kehilangan harapan. Seolah-olah dia tidak yakin dalam hubungan ini. Bukan tidak mempunyai keyakinan diri, tetapi tidak mempunyai keyakinan di dalam hubungan ini. Dia seolah-olah membatasi ya, kerana dia dalam kondisi kebingungan. Banyak yang berlaku di dalam kepala si dia ini ya. Eight of Swords menunjukkan pemikiran seseorang ya. Tiada sesiapa yang mengekang atau mengganggu dia, tetapi fikiran dia yang seolah-olah membuatkan dia ini terpenjara. Dia dalam kegalauan, kerunsingan fikiran. Saya juga merasakan ya, banyak gangguan luar juga, seperti pekerjaan, kehidupan, cara-cara pembaikan kehidupan dia. Ada faktor-faktor lain juga yang membuatkan si dia ini sangat terganggu. Sangat runsing ya. Di Malaysia kita katakan sangat runsing. Sangat galau. Dia seolah-olah ya, tidak tahu bagaimana untuk multitask. Mana yang harus difokuskan dahulu. Dan saya merasakan di sekeliling si dia ini ya, ada gangguan-gangguan luar teman-teman. Sama ada dia diganggu oleh cowok-cowok lain, ataupun cewek-cewek lain, ataupun TTM ya, teman tetapi mesra. Ada gangguan luar yang mengelilingi ya, orang ini. Maka dia dihadapkan dengan sebuah kebingungan, ketidakpastian. Kita ada Eight of Swords di sini. Tadi saya sudah menyebut ya, Leo, Virgo, Gemini hadir dengan kuat, dan kini kita ada zodiak berelemen udara ya, Gemini, Libra, Aquarius. Kita lihat lagi teman-teman ya. Wow, teman-teman, confirm ya, sudah teman-teman, saya tertarik dua kad tanpa disedari ya. Kerana itu ya, sebab saya sudah buka kad ini ya, saya akan mendengarkan intuisi untuk membuka dua-dua kad ya. Ada satu kad di bawah, kita belum melihatnya. Di sini menunjukkan dengan jelas ya, ada beberapa di antara kamu ya, hubungan sudah berakhir. Sama ada baru berakhir ataupun sudah berakhir agak lama. Tetapi ada harapan di sini. Seseorang yang mengharap ya, agar si dia ini kembali mengabari kamu, sekurang-kurangnya mengabari kamu. Mungkin datang meminta maaf. Seperti begini teman-teman ya, bukan semua di antara kamu yang mengharapkan dia datang bernikah dengan kamu, datang meminta maaf. Ada yang hanya sekadar mendengar berita. Kembalilah ya, untuk mengabari begitu. Dan beberapa saya melihatkan dengan jelas di sini ya, hubungan memang sudah berakhir. Tetapi ya teman-teman ya, seseorang ini akan datang kepada kamu untuk mentransformasikan. Jika tidak bernikah, tidak membawa hubungan ini ke taraf ataupun ke tahap komitmen, dia ingin memperbaiki. Tapi kalau kamu lihat di sini ya, dia dalam keadaan serba salah. Dia pasti akan datang teman-teman. Apabila dia sampai, dia seolah-olah menyelak curtain ya, curtain tu tirai ini ya, untuk melihatkan dulu, seolah-olah pantau situasi dahulu. Apakah dia mampu bergerak ke depan? Jika dia datang kepada kamu, energi yang saya tangkap tanpa kamu sedari, adakah dia akan kembali? Teman-teman, ada yang beberapa di antara mereka sudah kembali. Bila itu kak? Sudah kembali. Tetapi kamu tidak tahu. Dia mungkin kembali separuh jalan, memantau kamu dari kejauhan.
Kerana dia ada perasaan serba salah, kekesalan, tidak pasti sama ada separuh jalan lagi harus dia habiskan ya untuk datang bertemu bersemuka dengan kamu. Apabila kamu bertanyakan, Kak, adakah dia akan kembali? Pasti teman-teman. Dia sudah menghitungkan itu. Dari kad hermit ini, dia sudah menghitungkan itu. Dia sudah menemukan jati diri dia. Dia sudah tersedar. Ada beberapa di antara dia sudah sampai separuh jalan, ingin mentransformasikan hubungan ini dengan kamu, tetapi ada ketakutan. Menyelak tirai ini ya menunjukkan, saya lihat dahulu, dengarkan dahulu desas-desus daripada kamu. Apakah kamu akan menerima jika saya datang, ataupun saya akan dimaki hamun, dibaling penyapu? Saya bergurau teman-teman ya, something like that. Dia merasa takut, tidak pasti. Jika dia pernah bersalah dengan kamu, dia takut. Tetapi ada semangat untuk meminta maaf, memperbaiki, mentransformasi. Dia memang sangat berhati-hati. Baik teman-teman, sudah pasti kamu bertanya-tanya di sini, cepat Kak ya, apa kad yang di belakang ini? Saya pun penasaran juga. Serangkat ini melekat tadi ya. Baik, kita lihatkan. Wow, 6 of coins ya. Teman-teman, ada pemberian yang tidak seimbang di sini ya. Ada yang berbagi kasih, ada pemberian yang tidak seimbang di sini. Seseorang ini menyadari ya, sewaktu dia meninggalkan kamu ya, dia seolah-olah banyak memanfaatkan kamu. Pemberian yang tidak seimbang. Ada sisi yang datang ya untuk memberi. Itu yang saya lihat di sini. Daripada segi material, mungkin membayar hutang, atau jika bukan membayar hutang dalam bentuk uang ya teman-teman ya, ada satu pemberian. Dan di sini kamu lihat di belakang si dia ini ada seekor, saya tidak pasti ini apa ya teman-teman, mungkin kucing putih ya, yang menunjukkan ketulusan. Ketulusan hati dia untuk datang. Ada kesucian. Mungkin lebih kepada meminta maaf ya. Cara dia meminta maaf bukan sayang, saya meminta maaf ya. Mungkin bukan cara itu. Mungkin dengan memberikan sesuatu. Saya merasakan beberapa di antara kamu ya, saya menangkap energi ini dengan kuat. Jika ada, tolong berikan jawapan itu di kolom komentar ya. Tidak lama lagi seseorang ini ataupun mungkin telah datang baru-baru ini mengabari kamu, dan dia ada memberikan sesuatu kepada kamu yang wow, bukan kerana mahal, bukan kerana berjenama, tetapi sesuatu itu disimpan dengan baik. Maksudnya begini teman-teman, kamu pernah memberi sesuatu kepada dia yang kamu sangkakan dia sudah tidak berminat kepada kamu, dia pergi kepada orang lain, sudah berpisah. Tetapi seseorang ini kembali membawa semula pemberian yang pernah kamu berikan kepada dia. Itu apa saya tidak dapat tangkap di sini, tetapi yang pasti ini akan membuatkan kamu menangis. Kerana dia masih menyimpan apa yang kamu beri. Contoh teman-teman ya. Waduh, saya tidak tahu teman-teman apa yang diberi ya. Mungkin seutas bagaimana ya teman-teman. Saya bagi contoh teman-teman ya. Baik teman-teman, di sini batu-batu yang saya beli di sini ya untuk meletakkan atas kad sebenarnya ya. Saya sangat suka pebbles ini ya teman-teman ya. Tiba-tiba saya dapati pebbles ini ada satu yang berbentuk hati. Kamu lihat kan ya? Pebbles ini berbentuk hati dan sangat menarik perhatian saya. Seolah-olah saya melihatkannya ini daripada alam semesta ya. Tuhan memberitahu saya jangan susah hati ya, bersemangat. Kamu disayangi di sini. Saya sering melihatkan begitu. Maka apabila saya melihatkan among all the pebbles ya, all those pebbles ya, ada yang bentuknya seperti ini ya. Kamu lihat ya, agak unik ya. Ada dua warna di sini seperti kek ya. Dan tiba-tiba saya melihat batu ini di atas. Dan waktu saya berjalan untuk membelikan sesuatu ya, di kedai yang agak murah teman-teman, saya berjalan-jalan saja ya. Dan apabila saya melihatkan bentuk hati ini ya, hati saya begitu tersentap ya. Seolah-olah saya sedang dikonsol ya, dipujuk oleh alam semesta. Kuatkan semangat kamu ya, jangan bersedih, jangan susah hati ya, buat yang terbaik, berusaha. Dan apabila saya melihatkan hati ini, saya seolah-olah ingin menangis teman-teman ya, kerana hati ini datang daripada kedai itu ya. Dan saya terus membeli pebbles ini, tapi dari belakang dia hanya bentuk segitiga. Okey, contoh tadi yang ingin saya sampaikan teman-teman. Mungkin seseorang ini pernah memberi sesuatu seperti ini yang tidak ada value-nya daripada segi berapa harga ini, sangat murah ya, dan dia bukan berjenama. Tetapi yang berjenama itu ini teman-teman. Walaupun sudah berpisah dengan kamu, seseorang ini masih memegang. Okey teman-teman, energi ini bukan untuk semua orang ya, beberapa. Dia akan datang membuktikan itu kepada kamu. Kerana apa teman-teman? Kerana ada penyesalan. Di sini ada rasa malu.
penyesalan yang sangat dalam kerana dia banyak menyakiti kamu. Maka cara dia memujuk kamu dengan menunjukkan dia masih menyimpan barang yang kamu beri. Dan saya merasakan ini akan menitiskan air mata kamu di sini. Seperti saya membeli batu-batu tadi teman-teman. Walaupun saya tidak berteman waktu saya membeli itu, saya seorang diri Saya berjalan cuba menenangkan fikiran seperti window shopping. Saya tidak tahu apa yang saya cari. Tetapi kerana keadaan saya hari itu agak stres apabila saya melihat batu berbentuk hati itu, saya seolah-olah dipujuk oleh alam semesta. Wow, saya begitu menghargai teman-teman. Walaupun itu satu batu saja, tapi batu itu berkata-kata beribu-ribu perkataan kepada hati saya teman-teman. Seolah-olah Tuhan memujuk. Jangan kamu bersedih. Kamu bukan bersendirian. Berusaha, kamu akan diberkati, akan ada berkah. Begitu saya bagi contoh teman-teman Baik, di sini dia akan mendatangi kamu dan saya merasakan apabila kamu bertanya, tetapi bila Kak? Saya merasakan dia ini sudah halfway through. Ada yang sudah memantau kamu dari kejauhan, mungkin daripada keluarga, rakan-rakan, sanak saudara, bertanyakan kabar kamu di sini. Dia memantau memantau dahulu, pastikan yang keadaan akan mengizinkan atau berpihak kepada dia supaya apabila dia datang ke kamu, kamu tidak marah baling penyapu kepada dia. Saya bergurau. Teman-teman faham apa yang saya ingin sampaikan di sini? Baik teman-teman, kita lihat lagi Saya tertarik 2 kad lagi Kad ini kad baru teman-teman, sering melekat. Tetapi saya sangat suka kad ini Divine Tarot Card ini saya sangat suka kerana warnanya sangat menyemangatkan saya Warna dia tidak pucat teman-teman sangat vibrant. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Saya sangat suka dengan kad ini kerana warna-warna yang dipotret yang ditunjuk di atas kad ini Baik, Two of Swords teman-teman. Dia sangat-sangat kebingungan teman-teman. Mungkin ada beberapa yang sudah separuh jalan memikirkan harus ke depan ataupun tidak. Ada beberapa di antara dia ini yang sangat menyakiti kamu maka dia sedang dihadapkan dengan pilihan sama ada dia harus maju atau mundur. Tetapi saya melihatkan di sini dari sisi keinginan kamu, saya boleh pastikan teman-teman, keinginan itu sangat kuat. Kerana daripada kad Hermit ini sang pertapa yang saya lupa tadi, dia sudah menghitungkan ini. Dari segi pemikiran dia sudah travel kepada kamu. Sejauh mana pun itu, perasaan, pemikiran dia sudah sampai kepada kamu. Tetapi ada seperti saya katakan tadi sudah memantau kamu dari separuh jalan. Memang sudah ada mendatangi, cuma kamu tidak tahu. Baik teman-teman, di sini untuk mereka yang belum datang secara fizikal depan kamu masih menimbang-nimbang. Dia dihadapkan dengan mendengarkan intuisi dia. Kerana saya merasakan beberapa di antara dia di sini memang sangat menyakitkan kamu. Teman-teman, kamu harus tabah. Doakan supaya sama ada dia menyakiti kamu ataupun tidak. Jika ada keinginan dia untuk datang mengabari kamu, izinkan itu. Daripada kamu tidak tahu langsung apakah sebenarnya motif dia ingin datang. Apakah dia datang ingin memelukku? Apakah dia ingin datang memarahi aku? Adakah dia datang ingin mengabariku? Adakah dia datang untuk mengutarakan kekesalan dia? Kita harus beri peluang teman-teman. Kamu harus mempunyai hati yang besar. Jangan sedih saja. Cuba fikir daripada segi fikiran kamu dengan baik. Doakan supaya jika dia dalam separuh jalan, supaya dia sampai ke kamu. Apa yang ingin dia utarakan daripada kamu tidak tahu langsung keadaan tergantung. Saya sangat-sangat ingin membantu kamu di sini. Dan saya juga akan mendoakan yang terbaik. Teman-teman, kita harus bantu-membantu Tarot reader pun seorang manusia. Tahu bagaimana untuk mempunyai kesedihan Saya juga menangis seperti kamu mempunyai perasaan. Walaupun teman-teman dalam pembacaan saya kedengaran saya sangat tegas. Itu memang sikap saya Saya memang tegas orangnya. Tetapi dari dalaman saya sangat lembut. Sangat mudah menangis. Teman-teman, di sini dia dihadapkan dengan mendengarkan intuisi dia. Saya dapat merasakan energi seperti tertekan Dia tertekan dari sisi perasaan dia. Memang ada keinginan yang kuat 80% untuk datang kepada kamu. Dan jika kamu mendoakan it's a matter of time. Teman-teman, waktu yang tepat. Jangan terburu-buru teman-teman. Yang cepat itu tidak akan ada pengakhiran yang baik. Beberapa di antara kamu tergesa-gesa teman, cepat-cepatlah. Kak oi, cepat-cepatlah supaya dia dapat datang kepada aku di sini. Jangan bersikap hasty, terburu-buru. Kerana sesuatu yang baik itu teman-teman
akan memakan waktu. Bersabar. Walaupun kamu dihadapkan dengan banyak kesakitan, ya, banyak yang cemburu, banyak yang menyakiti hati kamu, tabahkan saja hati kamu kerana Tuhan tahu kamu ini mampu diuji. Jika kamu tidak mampu diuji, Dia tidak akan berikan tamparan seperti ini. Kerana Tuhan tidak akan menduga kita lebih daripada limitasi kita, teman-teman. Maka lihatlah dengan sisi positifnya, kamu seorang yang kuat. Kamu mampu melakukan ini. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini kita ada The Hangman. Wow teman-teman, akan ada ya sesuatu yang kamu dan dia salah fahamkan, ya. Sesuatu yang disalah fahami, akan ada pencerahannya. Sesuatu yang kita salah fahamkan, ya, akan wujud sebuah how to say this, ya. Kebenaran itu akan terungkap. Sesuatu yang disalah fahami selama ini akan terungkap kerana sisi yang terbalik akan berlaku. Apabila dia mendatangi kamu, ya teman-teman, saya melihatkan, ya, kamu dan dia, walaupun keadaan hubungan hangman ini menunjukkan hubungan yang tergantung, tetapi apabila dia mendatangi kamu, Pisces hari dengan kuat, ya teman-teman, by the way, dia akan datang kepada kamu dan kamu akan mulai melihat dari sudut yang berbeza, sudut yang the other way around. Sesuatu yang pernah disalahfahami selama ini akan diperbetulkan. Kamu akan, wow, begini rupanya. 2, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun lepas saya lihatkan begini, terbalik. Tetapi setelah beberapa tahun ataupun kebelakangan ini disedarkan, keadaan ini akan terbalik. Sesuatu yang disalah fahami, kebenaran itu akan terungkap. Teman-teman, di sini kita ada Scorpio hadir dengan kuat. Kita ada zodiak berelemen tanah, ya. Capricorn, Taurus, Virgo hadir dengan kuat, dan zodiak berelemen air, udara tadi telah saya sebutkan, ya. Gemini, Libra, Aquarius. Di sini juga kita ada Pisces hadir dengan kuat. Wow, di sini kita ada 8 of Cups, ya. Tengok teman-teman, di sini ada penyesalan, ya, yang cukup besar. Cukup besar daripada si dia. Dia yang menggantungkan kamu, ya. Ada penyesalan yang cukup besar. Bertindak untuk pergi, tapi dia duduk. Kamu lihat di sini. Kad-kad tarot yang berbeza, ya. Dia pergi, tetapi dia duduk di sini. Dengan wand, ya, dengan tongkatnya si dia. Yang menunjukkan keadaan pertapaan seseorang. Seseorang yang menggunakan akal fikiran. Ada kesedaran daripada alam semesta. Ada kerinduan di sini, teman-teman. Mendengarkan intuisi dia untuk kembali. Dia seolah-olah, ya, meninggalkan situasi. Beberapa di antara dia, ya, bukan semua yang jahat, teman-teman. Ada saya lihatkan dari energi ini, beberapa daripada dia meninggalkan situasi ini untuk demi kebaikan. Tetapi kamu sangat-sangat terkesan di sini. Sambil dia pergi, dia meninggalkan efek, ya, on you. Bukan semua pergi demi keburukan, ya, demi niat yang tidak baik. Ada yang pergi kerana niat yang baik. Itu yang saya lihat daripada kad ini. Ada kondisi itu, ya. Kamu cuba sesuaikan pembacaan ini dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Ada penyesalan, kerinduan di sini, teman-teman. Kamu lihat, ya, 5 of Coins ini sekali lagi menunjukkan, ya, dia cuba mengikhlaskan, menyedari dia tersilap. Dia seolah-olah mengizinkan kamu pergi kerana dia tahu dia buat salah. Kamu lihat seseorang di sini, ya, dalam kesejukan salji ini, ya, dia duduk berseorangan di luar, menyedari kesilapan dia, ditinggalkan di sini. Dia yang pergi, tetapi teman-teman, dia yang ditinggalkan. Dia merasakan, ya, keterpurukan ini. Sama ada daripada segi finance, sebab ini kad Pentacles, tapi saya melihatkan jiwa kekosongan di sini. Dia merasakan seorang diri. Baik teman-teman, dari segi keagamaan, ya, jika saya lihatkan kad ini daripada sudut hati saya, ya, untuk mereka yang beragama Kristian di sini, ini adalah sebuah gereja, teman-teman. Dia duduk di luar gereja. Apapun agama kamu, ya, jika kamu duduk di depan masjid ataupun gereja, ya, ini menunjukkan apa, teman-teman? Dia cuba merapatkan diri dia kepada agama. Akhir-akhir ini melihat, mulai disedarkan, ya, daripada Tuhan tentang kesilapan dia. Kesilapan yang dia lakukan. Kini dia bersendirian seperti bertafakur, if I'm not mistaken, ya. Dia banyak seperti sang pertapa tadi, ya, banyak beribadah, dan dia mulai menyedari. Dia juga menyedari, ya, dan saya juga menangkap, teman-teman, ya, ada yang meninggalkan hubungan ini kerana hubungan ini ada yang cinta terlarang, cinta yang tidak memungkinkan. Tetapi kerana perasaan antara kamu dengan dia ini, ya, sangat kuat, cinta segitiga.
Kerana kita ada the lovers di sini. Keadaan yang tidak mengizinkan, maka salah satu harus melangkah pergi. Tetapi apabila dia melangkah pergi, kamu sangat terkesan di sini ya. Baik teman-teman, kini dia seolah-olah menyedari kesilapan dia, dia mengizinkan kamu. Tapi ada tanda-tanda dia akan kembali. Kerana dia duduk dia di luar church ini ya, gereja ini ataupun masjid ya. Kamu sesuaikan saja dengan agama kamu. Apapun itu, dia sedang mendekatkan diri ya. Kerana dia keseorangan kini. Ya, bila keseorangan mendapatkan pencerahan rohani di sini dengan terbalik ya, mulai melihatkan sedalam-dalamnya, dia menyedari. Dan kini apabila telah meninggalkan pergi, tidak mengabari kamu, ada kerinduan. Kenapa teman-teman dia tidak jalan saja di jalan belakang ini dan pergi ya? Tetapi separuh jalan dia duduk di sini dan bertemankan bulan ini, menunjukkan rindu kepada kamu. Baik teman-teman, adakah dia akan kembali kepada kamu teman-teman? Jawapannya ialah ya. Kak, bila akan dia kembali kak? Seperti saya katakan tadi, beberapa di antara dia sudah memantau kamu, sudah separuh jalan. Beberapa yang lainnya, seperti Two of Swords ini ya, masih mendengarkan intuisi. Jika dia merasakan datang bertemu kamu ini akan mewujudkan kebaikan, maka dia akan langsung datang. Jika dia merasakan apabila bertemu kamu akan mengeruhkan lagi keadaan, daripada kebaikan wujudlah keburukan, kesakitan yang lebih, maka dia tidak akan datang. Dia masih memikirkan itu. Tetapi kalau kamu tanyakan saya, apakah dia ada keinginannya, niat untuk pulang kembali ke kamu? Jawapannya yes. It's a matter of time. Kerana perasaan di atas ini ya, jangkar ini, perasaan yang sangat utuh, ada bersebelahan dengan dog ya, yang menunjukkan apa teman-teman? Kesetiaan kepada kamu. Baik teman-teman, saya harap kamu semua jelas ya. Baik teman-teman, kita lihatkan ke depan hubungan ini. Apakah yang akan terjadi? Sebagai garis panduan ya, pencerahan untuk kamu. Apakah niat dia ya? Keinginan si dia di sini. Okey, di sini kita ada milk and honey. Kita lihat lagi ya. Di sini kita ada poise. Wah, seorang yang sudah bersedia ya. Milk and honey ini menunjukkan kebahagiaan ya, ada harapan kerana kita ada rainbow, ada pelangi ya. Di sini betul tadi saya cakap teman-teman ya, between worlds ya. Beberapa di antara dia memang tidak kembali ya kerana ada perbezaan ini teman-teman. Terlalu banyak perbezaan yang harus dia korbankan. Banyak tenaga dan yang perlu dia korbankan di sini. Jika untuk bersama-sama kamu lihat kan ya, warna hijau, warna kelabu di sini ya, warna orange tidak berwarna, yang menunjukkan mungkin ada perbezaan agama, perbezaan usia, perbezaan pemahaman, perbezaan pemikiran ya, suku, budaya dan sebagainya. Dan apabila dia ingin bersatu dengan kamu, banyak yang perlu dikorbankan di sini. Maka seseorang ini ya, dia bertindak untuk pergi. Dan teman-teman, kamu harus faham ya, dia bertindak untuk pergi ni bukan atas kehendak dia ya teman-teman. Kak tadi kita lihatkan ya, di sini kita ada Five of Wands tadi ya di sini. Kak ini ya yang menunjukkan konflik, melakukan sesuatu bercanggah dengan kehendak hatinya, seolah-olah dia dipaksa. Ya, kamu ingat ya daripada awal tadi saya ada sebutkan. Maka seseorang ini tidak meninggalkan kamu kerana itu kehendak dia ya. Sebenarnya itu bukan kehendak dia. Ada rasa sakit di sini ya. Apabila dia datang kembali kepada kamu seperti milk and honey ini ya, ada pelangi ini menunjukkan harapan teman-teman ya. There is a hope. Akan ada pencerahan ya. Dia seolah-olah berharap, dan di sini poise ya akan datang apabila dia fully ya bersedia. Apabila dia sudah bersedia, tidak lagi seperti Two of Swords ini ya. Apabila dia keadaan yang begitu bersedia, dia akan mendatangi kamu. Tapi teman-teman, sesuatu itu yang tidak boleh kita tergesa-gesakan ya. Kita cuba menyegerakan atau mempercepatkan ya. Timing itu divine timing ya, bukan timing kita teman-teman. Baik, kita lihatkan di sini bottom of the deck kita ada come to the edge. Wow, teman-teman. Perasaan dia begitu kuat dengan kamu ya, seolah-olah ya dilompat-lompat atas sini sudah sampai ke penghujungnya. Dia mungkin akan terjatuh ya, tetapi dia akan mengambil risiko itu. Come to the edge menunjukkan kita sudah sampai ke penghujung. Kita akan jatuh jika kita melompat-lompat menari seperti ini. Tetapi dia seolah-olah akan melawan arus.
walaupun ada ketakutan, ketidakpastian, ketidakyakinan ya, dia akan cuba menari-nari walaupun dia sudah hampir terjatuh ya. Coming to the edge ya, come to the edge. Dia tidak menyedari ya, sambil melompat menari ya, dia mungkin akan jatuh daripada penghujung ini ya, tapi dia akan melawan arus untuk kamu. Teman-teman, seperti saya katakan tadi, sabar ya. Sesuatu yang baik itu akan mengambil masa. Kadang-kadang kita tidak faham teman-teman, kenapa ya Tuhan ini membuat saya menunggu bertahun-tahun ya. Ada yang tunggu 20 tahun ya. Amin, tidak kisahlah kalau tunggu 6 bulan, 7 bulan itu tidak apa-apa teman-teman. Tapi ada yang tunggu berpuluh-puluh tahun, 20 tahun. Ada ya teman, ada. Tetapi there is a light at the end of the tunnel. Timing itu is a divine timing, bukan timing kita. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi. Apakah yang ingin dia wujudkan ke depannya? Di sini ada empathy. Apabila dia datang teman-teman, dia memang seorang yang akan merasakan emosi kamu. Dan saya merasakan saat ini ya teman-teman, dia memang sudah merasakan emosi kamu ya. Seolah-olah terkoneksi ya, kerana ada lovers tadi ya, menunjukkan koneksi antara kamu dan dia. Di sini ada empathy ya. Saya merasakan apabila berjumpa nanti, kamu dengan dia seolah-olah akan kurang bercakap, tetapi seolah-olah saling memahami, menerima keadaan ya. Di sini ada adversity. Kamu dengan dia pernah banyak melalui ya, masa-masa yang seperti testing ya. Testing tu seperti ujian ya. Kamu dengan dia pernah banyak melalui masa-masa yang tidak bahagia bersama ya. Banyak yang kamu lalui. Pengalaman pahit, pengalaman manis, seperti bittersweet ya. Adversity ini seperti menunjukkan kamu dengan dia sudah melalui semua itu. So apabila berjumpa nanti, cuba berbaik-baik ya, akan memahami satu sama lain melalui empathy. Di sini ada blame, teman-teman lihat dengan jelas ya. Seseorang ini memang menyalahkan diri dia teman-teman ya. Walaupun kamu merasakan package yang postman hantar tadi ya, sebenarnya package itu ada bunga, tapi kamu merasakan kamu yang dipersalahkan. Beberapa di antara kamu memang agak yakin ya, dia menyalahkan kamu di sini. Tidak teman-teman. Dalam pembacaan hari ini saya menarik opposite, seperti the hangman tadi, keadaan terbalik. Banyak yang disalahfahamkan di sini. Baik teman-teman, di sini kita ada judgment ya. Seseorang ini sudah disedari ya, dia sudah mulai bangkit ya, bangun dari tidurnya. Sudah tersedar ya, mulai dalam keadaan yang agak matang ya, sudah boleh mampu berfikiran dengan baik. Baik teman-teman, di sini saya akan membuka beberapa kad untuk kamu. Saya mungkin tidak akan membuka banyak kad di sini teman-teman ya. Kita lihatkan saja. Dia ingin kembali kepada kamu. Apakah dia mempunyai pesanan-pesanan tertentu yang ingin disampaikan kepada kamu di sini? Kita lihatkan ya. I miss you more than you would ever know ya. Teman-teman, tadi saya sudah mengatakan daripada 8 of Cups tadi ya. Dia memang merindukan kamu, banyak memikirkan kamu di sini. I miss you more than you would ever know. Kamu tidak akan tahu ya, seorang yang ego seperti dia ini ya, very prideful ya. Prideful tu seperti menjaga martabat, menjaga harga diri dia. Dia tidak akan menunjukkan dia merindukan kamu di sini ya. Baik teman-teman ya. Di sini you are my dream come true. Kamu adalah mimpi yang menjadi kenyataan buat si dia ya. Dia memang merindukan kamu. Mungkin kini dia menyedari ya, yang dia harus pulang. Wow, ada kad yang terpelanting. I'm sorry, I'm not ready. Teman-teman lihat ya, keadaan Two of Swords tadi yang menunjukkan dia ingin datang kepada kamu, tetapi dia masih belum bersedia. Dia masih lagi harus mendengarkan intuisi dia daripada Two of Swords di sini. Wow, teman-teman lihat teman-teman. I wish I could hold you. Ada keinginan ya untuk menyentuh. Ada keinginan untuk memeluk kamu di sini ya. Mungkin terlalu rindu ya teman-teman ya. Terlalu merindukan kamu ya. Baik, kita lihat lagi kad terakhir yang akan saya buka. Kad ini yang terpelanting tadi ya. Now, di sini teman-teman. I am sorry, I'm not ready. Beberapa di antara dia tidak bersedia. Beberapa di antara dia sudah bersedia. Tadi kita menarik dua energi ya, berbeza di sini. Seorang yang akan memanfaatkan kamu dan seseorang yang tulus. Dan di sini ada seorang lagi yang sudah sedia, mungkin dia yang datang separuh jalan ya. Tetapi teragak-agak ya. Kamu sesuaikan saja. Baik, bottom of the deck di sini. Please don't forget me. Teman-teman, dia tidak mahu kamu lupa kepada si dia di sini. Saya akan membuka beberapa initial. Kita lihat ya, sama ada initial dia hadir di sini hari ini. Baik teman-teman, di sini saya ada huruf C, ada huruf J, ada huruf A, ada huruf U, ada huruf F,
Teman-teman, hampir semua zodiak hadir hari ini ya. Di sini kita ada Five of Wands, Ace of Wands yang melambangkan ya fire sign ya, Aries, Leo, Sagittarius. Saya merasakan semua zodiak hadir hari ini ya. Zodiak api, air, udara dan tanah semua hadir dalam pembacaan hari ini. Okey, kita juga ada X di sini, kita ada V, ada huruf S. Yang penting pembacaan ini bergema di hati kamu ya teman-teman ya. Jangan begitu bergantung kepada zodiak dan juga initial-initial yang terbuka. Baik teman-teman, saya akan cuba zoom supaya kamu nampak dengan jelas ya. Baik. Okey. Kelihatan ya teman-teman ya. Di sini kita ada ZSCJAUFKRXVY. Baik teman-teman, saya harap kamu semua telah pun terhibur dengan readingan hari ini. Kita doakan yang baik-baik sahaja ya teman-teman ya. Ambil yang manfaat dan jadikan yang negatifnya sebagai motivasi untuk memperbaiki ke depannya. Teman-teman, maafkan saya sekiranya ada apa-apa kekurangan dari tutur kata penyampaian saya. Mungkin saya menggunakan perkataan-perkataan yang tidak betul. Tidak mengapa teman-temannya, kita belajar setiap hari. Kamu boleh memperbetulkan saya di kolom komentar. Dan teman-teman, apapun ujian yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, kita senantiasa harus mensyukuri ya, dan juga berterima kasih dengan Tuhan. Teman-teman, kuatkan semangat kamu ya. Saya akan senantiasa berada di sini untuk kamu ya teman-teman. Jangan susah hati, ambil yang baiknya saja ya teman-teman. Baiklah teman-teman, saya harap kamu sudah terlihat ya semua inisial yang terbuka di sini. Saya akan berjumpa kamu kembali di readingan yang seterusnya. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. God bless you all. Bye, take good care.